Rau ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus na, hnub no muaj ob pab neeg peb coj ncig peb lub zej zog. Ib pab yog nyob rau Xeem Las Mais Xeem, ib pab yog nyob rau Lais Tsaus. Ob pab no tuaj ncig peb lub zej zog tuaj kawm txhua yam kev noj kev haus thiab tu zej tu zog na, coj peb mus ncig saib. Ntawm no na tab tom los saib peb tus uy tín trong bảng xeem Xeem Hum tab tom tư vấn rau cov kwv tij neej tsa Hmoob. Peb Hmoob no ces yog tshwj xeeb no ces yog cov qhov kws truyền thống lub no ces yog peb Kaab Sab ntawm no na. Kaab Sab ntawm no mas pub rau peb sawv daws no no ces cov Kaab Sab ntawm no mas nws muaj cov tác dụng kws ntau ntau no ces yog peb Hmoob qhuav lug nyob rau pem tej toj roob hauv pes hav zoov no ces peb Kaab Sab ntawm no mas yog qhov kws muaj nuj nqis mas ib no ces yog nws tsoov ib yam nkaus kws tsoov thuv zwv mas yog qhov kws tes nws tiv thaiv rau cov tsaj kws nyaum na. No ces yog dlaim tsuv los txhua yam tej cov kws ib mos tuaj no ces qhov no qhov twg ib, qhov twg ob tuaj no ces nws cân đối khí hậu no ces lub caij ntuj su hauv ntawm no ces koj nkees tsev ces nws laj kawg nkaus li, tab sis lub caij kws ntuj no ces koj nkees ces nws tso xuv no. No ces qhov no qhov kws muaj nqis. Yog qhov twg peb tuaj hab mas cov no yog cov kws tsoov tsuam mas yog cov kws tiv thaiv tub saab na, tub saab no ces yog phab peg hab ob phab no ces puav leej yog Kaab Sab ntawm no ho yog phab ntsa no ces tsis tuav, tab sis mas phab ntsa no mas nyob tiv thaiv tiv qhov muag lawm no mas tsis muaj tuab neeg kws yuav tuaj nyom txag no ces tsis muaj ib tug tub saab kws yuav niaj hnub los sis yog mus khawb Kaab Sab no mas tiv thaiv tub saab. Mas qhov twg peb, qhov twg plaub tuaj lub no ces cov Kaab Sab ntawm no peb Hmoob peb txwv lug nyob rau cov kws npuas npeej ntxawm lub no ces cov no ces yog cov kws tsoov ntam no, cov kws tiv thaiv muag txwv. Yog cov kws luaj paaj tsawb mas tiv thaiv tsis tau tab sis mas cov CK, CK npuv npuv AK, K54 txhua yam tej mas yeej quaj xwb no ces yeej tsis tshab qhov ntawm no. No ces yog Suav tuaj tej mas luag nkees qhov koov los sis peb tej ho yug cov no no ces yog koj nyob huv tsev no los koj yeej nyob tso sab tuav na. Mas hais pub rau peb sawv daws no ces cov no no ces peb sawv daws tau taub tias qhov twg txwb tuaj hab mas tab txum cov qhov ntawm cov Kaab Sab ntawm no mas không có thời hạn no, không có thời hạn. Mas yog koj xi măng txhua txhua yam tej 30 xyoo tej mas nws tag hạn tab sis mas cov no mas 300 xyoo tej no los nws tsis paub tag hạn mas tsam no peb muaj ib Kaab Sab 300 xyoo kws nyob rau nram no nws coj nej mus saib na. No ces tham pub rau peb tias no ces yog cov qhua kws nyob rau ib, nyob rau nraag kws thành phố los sis thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, cov kws nyob rau sab nrau tej tuaj mas ib yam nkaus kws luag poob li 100 tsom 40 tsom tuaj mas peb tsis luag tuaj saib Kaab Sab no xwb. Koj xav tias koj yuav tej yam kws zoo tshaj plaws es luag tuaj saib no tab sis koj tsis muaj peev xwm zoo npaum li kws luag na. Mas luag tuaj saib koj cov Hmoob kws tias yog cov kev txawj ntse ib yam nkaus li kws tias Kaab Sab no muaj nqis tseem ceeb. Ces tham pub rau peb raws li no. No ces tam sim no ces peb mus qhua Pub mej sawv daws saib qhov chaw pw no ces mej sawv daws saib ib pliag nkaus peb mus tod na. Qhov no yog peb tus tswv zos na, peb tus tswv zos hu ua Vam A Ceem, Huam Ceem. Nyob rau peb lub zos no yog nws yog tus kuas đứng đầu ua ntej. No ces no ob pab, ib pab twb pheej ib pab nyob Xeem Las li ntawd. Tham pub rau peb kawg lawm no ces yog peb cov nam tsev, yog ib yam nkaus li kws tias tshu nyiaj mus nchuav txhua yam tej no ces yog ob leeg tshu tab sis mas yuav tsaa tsiv tias tus nam tsev na, tus nam tsev yog tus kws paub tsaa tsiv tej no no ces peb cov nam tsev mej sawv daws saib mej paub hais tias peb tej tab tej tsoog tej tsho ces peb muab coj tsaa tsiv peb lub tsev, tsis tas peb yuav mus yuav tim kiab tej lus na. Koj mus yuav tim kiab lus ces koj tsis muaj nyiaj cov kws ib dlaim zias ib tsom ob tsom koj tsis muaj cov ntawd koj yuav cov kws 50 txheeb 60 txheeb xwb ces cov ntawd cov kws pov tseg xwb peb txhob yuav cov ntawd, peb ua tej no xwb ces yeej tau li lawm. Tau lawm no ces peb mus lawm. Cov kwv tij tab tom ncig lub zej lub zos na, nws muaj Hmoob Dawb, Hmoob Paj, Hmoob Lais, Hmoob Ntsuab, ntau yam ntau tsav na. Tuaj yeej pheej no, tuaj yeej pheej no, Los saib lub dav xum dom kuv peb lub keeb kwm pob zeb, keeb kwm pob zeb qheb liaj. Nyias txaus nyias pav laj rau ntawm ko no ces qhov no yog peb muab tis npe dav xum dom no na. Ntawm no yog ua thaum peb tsis muaj ntaub ntawv ces peb txaug lub pob zeb no na, peb txaug pob zeb no coj los ua cib nyeem tias yuav mus qheb liaj li cas no ces txaug li no. Peb tab coj cov no tuaj saib lub dav xum dom. Dav xum dom no. Qhov no txaug peb txaug thaum coj laug txaug los. Lub tsev no yog yawm Suav Tsam, lawv txwv los tsev yawm Suav Tsam, los tsev yawm Vam Zeb lawm na. Kab siab no muaj 300 xyoo nyob rau ntawm kab siab tuam av no na. Phab siab no nws tau ntev pua xyoo los lawm. Nws twb peb tiam tib neeg, ntau tib neeg ntawm no lawm. Nkag lub koom Vab Tshaum no mus rau hauv na. Nkag lub koom Vab Tshaum no mus rau hauv Yim Tswv Cub lawm. Muab nej sawv daws mus koj rau tod mus. Ib lub koom loog mus rau hauv Yim Tswv Cub. Muab nej nkag hauv si mus rau tod. Lub tsev ntawm no yog lub peb tab tom ua tsuas cov poj niam nyob rau peb lub zos no coj los ua cov tiab ua laug paj ntaub tej ne. No yog ua los rau saum cov ciab muv. Saum no yog lub qhov chaw saum thiaj uas qhuav tuaj qhuav saib puag pem hav zoov na. Qhua tuaj coob heev na, qhua mas lom zem kawg li. Hnub no mas qhua mas tuaj peb lub kiab khw mas lom zem tshaj plaws. Tuaj tsheb npaum li no tuaj tod tuaj thiab. Lawv tuaj yuav qos txhua yam txhua tsav. Cov no yog txiv hawm lawm. Cov txiv hawm no ntau heev, txiv tuaj yij, qhov no sib mus, no yog txiv duaj, paj tsawb, txhua laj txhua xwm los. Qhua coob tshaj plaws.